Bienvenidos a esta exploración del fascinante mundo de los instrumentos de viento-madera. Hoy nos enfocaremos en 4 familias principales: la flauta, el oboe, el clarinete y el fagot. Descubriremos no solo los instrumentos que todos conocemos, sino también a sus parientes más agudos y graves, y entenderemos cómo se escriben y cómo suenan realmente sus notas. Vamos para allá. Empecemos con la brillante familia de la flauta. El más agudo es el pícolo o flautín. Se escribe desde Re4 hasta Do7, pero atención, suena una octava más arriba de lo escrito, dándole ese sonido penetrante y ágil. Después tenemos a la flauta transversal estándar, la que seguro conoces. Su registro escrito va desde Do4 o incluso Si3, si tiene la pata de Si, hasta un brillante Re7. Es un instrumento no transpositor, por lo tanto suena como se escribe. Enseguida tenemos a la flauta alto o flauta en sol. Se escribe de Do4 a Do7, suena una cuarta justa más grave de lo escrito, con un timbre más oscuro y melancólico. Bajamos más con la flauta bajo. También se escribe de Do4 a Do7, en clave de sol, pero suena una octava completa más grave. Imaginen a una flauta con voz de tenor. Y finalmente la flauta contrabajo. ¿La habías visto? Y para los graves profundos es la reina. Es enorme y bastante rara. Su registro sonoro va desde Do2, 2 octavas abajo del Do central, hasta aproximadamente Do4. Se escribe usualmente en clave de sol, 2 octavas más agudo de lo que suena. Es decir, es un instrumento transpositor 2 octavas abajo de lo que está escrito. Pasamos a la familia del oboe, conocida por su sonido nasal y expresivo y su doble caña. El oboe principal. Su registro va desde Si bemol 3 hasta Sol 6, a veces incluso La 6. Como la flauta, es no transpositor, suena donde se escribe. Un sonido más dulce, el oboe d'amore, escrito de Si bemol 3 a Fa sostenido 6, pero suena una tercera menor más grave. El corno inglés, con su característica campana bulbosa, se escribe de Si bemol 3 a Sol 6 y transporta una quinta justa hacia abajo, dándole un tono rico y nostálgico. El oboe bajo o barítono suena una octava por debajo de lo escrito. Su registro escrito aproximado es de Si bemol 3 o La 3 hasta aproximadamente Sol 6, sonando en realidad de Si bemol 2 o La 2 hasta aproximadamente Sol 5. Es menos común, pero con un color único. Y el Heckelphon, parecido a un oboe bajo, pero con un taladro más ancho. Se escribe aproximadamente de La 4 a Sol 6, pero suena una octava más grave. Llegamos a la versátil familia del clarinete. Aquí la transposición es la norma. Además, usan una sola caña. Clarinetes pícolo en mi bemol y re, los más agudos. El clarinete pícolo en mi bemol suena una tercera menor arriba de lo escrito, y el clarinete pícolo en re suena una segunda mayor arriba de lo escrito. Ambos se escriben de Mi 3 a La 6 y tienen un sonido muy brillante. El clarinete en Do, escrito de Mi 3 a Do7 y, ojo, no es transpositor. Clarinetes en Si bemol y La, los más comunes. El clarinete en Si bemol suena una segunda mayor abajo y el clarinete en La suena una tercera menor abajo. Ambos se escriben de Mi 3 a un potente Do7, la base de la sección de clarinetes. El clarinete alto en Mi bemol, escrito de Mi 3 a Do7, pero suena una sexta mayor más grave. Tiene un sonido redondo y profundo.
y el majestuoso clarinete bajo. Se escribe usualmente en clave de sol, desde mi 3 o a veces re 3 o mi bemol 3 hasta mi 6 o un poco más agudo. Suena una novena mayor más grave que lo escrito en clave de sol. Tiene un sonido increíblemente rico y oscuro. Familia del fagot. Terminamos con los graves de doble caña, la familia del fagot. El fagot, un instrumento no transpositor, cuyo registro va desde un profundo si bemol 1 hasta mi bemol 5, o incluso más agudo en manos expertas. Usa clave de fa y de do. Ojo que cuando usa clave de do es en cuarta línea, como voz de tenor. Y el gigante de la orquesta, el contrafagot. Se escribe desde si bemol 1 hasta aproximadamente si bemol 3 o do 4. Suena una octava completa más grave que lo escrito. Sus notas más bajas hacen vibrar la sala. Y eso es todo por ahora. Hemos visto cómo cada familia de viento-madera tiene miembros agudos y graves, y cómo la transposición nos ayuda a escribir para ellos. Espero que esta introducción te haya resultado útil. Ahora te toca a ti explorar más a fondo con las actividades interactivas. ¡Hasta pronto!